Riu Kikuyu top presenter uria ni mumemerekia wa Television Inooro TV uikaine ta mutabania wa show ya Njera-ini Citũ akiuria kia wathire ku Simon Kibe ni atigite andu na mafans make megegeire na mathamitie tunwa twao ni ndeto ino ya magegania iria yumiririe igongona-ini riake ria mwanya, igongona ria gukungũira muthenya wake wa mwanya, muthenya wa birthday yake. Na Simon Kibe otorio kio ni umwe wa presenter aria me ngumo nene muno ni undu wa tabarira yake ya wathire ku Njera-ini Citũ, tabarira iria ikunurite macira maingi njera-ini weru na muthia afungwa amwe makarekererio oho na kunyitithanio na family ciao. Na gwa kahinda kanene Kibe ndari akorwo na dramas kana icanjama ikuruhanitio nake beyond tabarira ino yake ona kana wira wake wa umemerekia. No indi kuri muthenya wa Valentines, muthenya uria Kibe arekereirie ndumiriri ya kunyita ugeni mafans make niguo manyitanire nake together with other Kikuyu Mugithi stars oho na atangathia ceceni itiganite thiini wa igongona riake ria celebrate birthday yake thiini wa kirabu kia OJ Lodge. Na as you can see here, it was a colorful event. Mafans na Kenya makiyumiria na njira nene gukungũira Simon Kibe in a very special way, ni wishing him a happy birthday. No indi thutha wa event ino guthira mbica cia Simon Kibe ni trendete nenda-ini, mbica ciake igithiururukio kurumira undu uria ugegetie andu ni kuona mwihumbire wa Simon Kibe, matonyo maya make ta uria urona mbica-ini ici igitiga Kenya megegeire gikundi kinene ikiyumiria gukumithia designer wa Thutha ino ya Simon Kibe oho na iratu ciake, hari andu mathiete na mbere na gwikiria Simon Kibe ndumiriri cia kumakania matongoirio. Monica Lewinsky akimwira you banuda trouser is killing us na tuviatu unisex, kweli you celebrated your birthday in style. Akirikia na gikeno kiingi muno Gicuki Gladwell na akiuga hizo nguo zinakaza kulala kwa nyasi, sio poa haki. Your designer agirirwo ni gukorwo Njera-ini Citũ Wanjiku Njoroge na akiuga your designer should be your client in the next episode ya Njera-ini Citũ. Na thutha wa Simon Kibe kuona uria aratredi ni nguo ino yake ya designer ni aritie ria mbere akiuga hihi niki gia kurehire Njera wire designer Solomon Mirangache akimwira as we speak the designer who designed this should be in Njera-ini Citũ apologizing. James Magiona akiuga sasa hii nguo ni expe na inakaa ya mama kwani ni ya Thedekia Juliet Martinson akiuga huyu designer atafutwe tumuhure na mahiga nyuruguto, akirikia na laughing emojis nyingi. Uyu nake akiiga direct na kuga ati Simon Kibe aliamua kuvaa parazo.